te iwi, kia tahuri ake tātou ināianei ki te whakarongo ki ngā whakatau a te Minita i ngā take Māori, arā a Tākuta Pita Sharples e pā ana ki ngā take nui o te wā. Nō reira, tēnā koe e te Minita. Kia ora, kia ora Scotty. E mea ana Hēkia Parata ki te whakatū kōmihana ki ngā kura kāore e angitū ana i tēnei wā. Kei te whakaae koe ki tērā whakatau āna? Āe, engari kei a, kei te mōhia a Hēkia, ko ētahi o ā tātou tamariki kāore i piki ki te taumata o te mātauranga kei roto i ngā kura. Kei a ia tētahi kaupapa mō ngā kura katoa o te motu. Nā reira, ehara mō te ētahi anake. Nō reira, kei te whakaae koe, kei te whakaae koe ki tēnei hiahia ōna ki te whakatū kōmihana ki, ki ēnei momo kura? Ā, he kōmihana ētahi, tētahi mahi, engari kei a ia ētahi atu hiahia kia whakatōkia kei roto i te marautanga, kia āhei ngā mea e kaha ki te ako kia piki ake i te mātauranga. Kia noho tonu tāua ki te ao mātauranga me te kōhanga reo, kei te raruraru te kōhanga reo i tēnei wā, he aha ō āwangawanga ki te mahi a te rūnanga whakahaere i te kōhanga reo? He kaupapa nui tēnei kaupapa, ā, kei rei, i tēnei wā kei te mahi tahi a te Poari mō ngā kura, mō ngā kōhanga, ā, me te Karauna, Karauna. Atu ki tēnā, i reira hoki a, a Tā Michael Cullen, hei kaiwhakawaenga, hei kaiāwhina ki te whiriwhiri i ngā kaupapa kia whakatikatika ai te whanaungatanga i waenganui i ngā kōhanga me te poari, ā, me te poari me te Karauna, kia haere pai ai tēnei kaupapa kia ora ai ngā kōhanga reo. Kei te uru anō hoki koe ki tēnei kaupapa hei āta whakatikatika, āta whakaaio pea i te moana tūārangaranga nei? I tēnei wā kāre e taea e au nā te mea ko au te Minita, kāre e taea au, mā te Poari e whiriwhiri. Tautoko ana au kia mahi tahi ai te tari, te Karauna, me te, me te Poari. Pēhea ngā raru e pā ana ki a Whakaata Māori me tā rātou tohu i te tāhuhu rangapū hou? He māharahara ōu ki te mahi a te Toihau o te Uepū o Whakaata Māori, arā, te mahi a Georgina Te Heuheu? Ā, kei tēnā poare, kei tēnā poare ngā tikanga mō āna whakahaere. Ā, ā, ka tohua ahau ētahi mema mō te Poari Whakaata Māori, ā, māua ko te Minita mō ngā Tiaki Putea, ā, engari i raro i te ture, Mā te poare anake e kawe ai ngā kaupapa o te Whakaata Māori, ā, tū motuhake rātou i roto i tēnā mahi, kāore e taea e mātou ki te uru atu ki roto i ngā whakahaeretanga. Hei whakatepe ake, kei ngā tūru tōmua o Reipa a Shane Jones e noho ana ināianei, me te aha ka pakanga ia ki a koe mō ngā kaupapa Māori, pēnei i a Whakaata Māori nei, pēnei i te kōhanga reo nei, ō whakaaro? Ā, i rongo au ki tana kōrero, ā, ehara au i te hoariri. Kia mōhio mai a Shane, he Māori katoa tātou, ā, ko te, ko te hoariri ko ngā kaupapa kia whakatikatika ai, kia whakatūria, kia kawe ai ngā kaupapa Māori. Nā reira, koinā tāku, tino roa rawa ia te kaikōrero mō Reipa, engari ki tā Shane, he Reipa, he, ahakoa he Māori, he Reipa tuatahi ia. Nā reira, ko tōna kōrero pea, he kōrero a Reipa. Hei whakatepe ake, kotahi anō pātai ki a koe e te Minita, te ipu Amerika, ka riro rānei i a tātou, ka riro rānei i a Amerika? I te wā mātou i reira, 30 o mātou ngā Māori, e pai te haere o te waka o Aotearoa. Ka hoki mai mātou ki konei, ka hinga haere rātou i ngā rēhi. Nō reira me hoki koutou ki San Francisco. Āe, koinā te rongoā, mā te karere e utu kia hoki mātou ki reira e tautoko ana i a rātou. Panaia, Panaia Dean Barker me tana hoa mō Tamatekapua rāua ko Ngātoroirangi. Koirā te rongoā. Tēnā te rongoā, nē hā. Kia ora rawa atu koe e te Minita, ngā mihi nui ki a koe. Tēnā koe, kia ora.